El eucalipto es una planta medicinal muy usada para resfriado y problemas respiratorios. Las hojas de eucalipto contienen un aceite muy esencial, con propiedades de expectorantes, antisépticas, antiespasmódicas, descongestivas, antiinflamatorias a nivel bronquial. También es útil para afecciones musculares y reumatismo, aplicándose en forma de ungüento o aceite externamente. La cebolla tiene propiedades bacteriostáticas y antiinflamatorias. El consumo de la cebolla cruda refuerza tus defensas y facilita la liberación de secreciones en las vías respiratorias. El limón es otra de las plantas típicamente utilizadas en caso de resfriados y gripes. Es ideal para reducir y suavizar la irritación de la garganta. Ingredientes y materiales para la preparación del jarabe. Ingredientes: 4 cebollas medianas, 20 hojas de eucalipto, 4 tazas de agua, el jugo de 2 limones, una cucharada de miel. Materiales: olla, cuchara, cuchillo, envase, colador. Preparación. Paso 1. Cortar las cebollas en trozos pequeños. Paso 2. Colocar los trozos de cebolla picados en la olla. Seguidamente, añadir las hojas de eucalipto en la olla. Después, colocar las 4 tazas de agua en la misma olla. Paso 3. Dejar que hierva durante 20 minutos para que así liberen los compuestos. Paso 4. Con ayuda de un colador, vaciarlo en una jarra. Paso 5. Con ayuda de una cuchara, añadir la miel y mezclarlo. Paso 6. Dejar que enfríe hasta que llegue a una temperatura ambiente. Paso 7. Cortar los 2 limones. Paso 8. Exprimir los 2 limones.
Paso 9. Añadir el zumo de los 2 limones sobre la jarra. Paso 10. Finalmente, póngalo sobre un recipiente. Paso 11. Cubra el recipiente y déjelo en un lugar fresco. Para su conservación no es necesario mantenerlo en una nevera. Aún así se recomienda dejarlo en un lugar fresco y seco y se puede usar durante 6 meses. Se debe de tomar 3 cucharadas soperas al día, solas o mezcladas con infusión, para tratar la tos y el catarro. Este jarabe no está indicado para diabéticos. Muchas gracias por su atención.